khan eneka saishe koile deeply laga meaning yate sai koile aji ami sabole te slightly etu sabole thaka tu hoile, Genesis chapter 6 verse 5, the people in the days of Noah, Noah laga days te, nohole Noah laga din te, yate Noah laga manu khan, Noah laga time te manu khan kinika thakise, saise koile, yate verse 5 te koise, "Then the Lord saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every intent of the thoughts of his heart was only evil continually." Yate Noah jetia Ishwar ke serve kuri thakise, Ishwar ke hewa kuri thakise, etu time te tai log pa manu khan tu kinika thakise koile tu, people were increasingly wicked. Yate ekdom bishi Ishwar khushi napa laga, Ishwar laga age te biya kam kuri thaka, etu karne bishi increasing kuri thaka tu Noah tu log paise. Aru tai khan laga bhabona tu sabse biya, evil khan etu thaki ase. Aru tai khan laga biya para he hodai din, every time, yate ase, their thoughts are only evil. They are evil all the time. Etu he thakise. Yate ami khan Bible te saise koile, Noah eneka time te Ishwar ke serve kurise. Noah eneka time te Ishwar ke hewa kuri thakise. Tai manu khan logote bujai thakise. Ishwar laga ahibole laga time tu etu nishina ase koise. Noah laga Ishwar ke serve kuri thaka time te achanak pura flood eneka ahi thaka, aru Noah ke command pura jahaj banabi, eneka tai jetia Ishwar laga kotha prochar kuri thaka time te biya tu he bharta. Noah ke olop bi respect nokura, Noah ke olop bi tai khan kotha namana ekta tai khan thakise. Ki koise? Tai khan laga thoughts, bhabona sob tu letra, aru hodai din tai khan laga biya tu he hodai din kuri thaka tu dikhibole paise. Etu nishina manu log paise. Aru ami khan Matthew chapter 24 verse 38 te saise koile dikhibole pai. Noah laga time te eneka manu bi thakise. "For as in the days before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day that Noah entered the ark." Eneka manu bi thakise, hodai din Ishwar khushi napa laga, yate enjoyment kura tu dikhibole pai. Enjoyment, worldly enjoyment, modu sarap khai ke, khai thaka, etu dikhibole paise. Enjoy kura, Ishwar khushi napa laga enjoy kura, khushi kura. Aru they were giving in marriage, shadi kura. Yate Ishwar khushi napa laga shadi kura tu dikhibole pai. Tai khan Ishwar najana manu logote shadi kura tu dikhibole pai. Enjoy drinking, marriage, party kura, eneka ekta Noah eneka time te log paise. They are the people increasingly wicked, evil thoughts. Biya tu hodai kuri thaka, aru Ishwar khushi napa khai kena berai thaka, enjoyment kuri thaka, aru shadi nokuri kena biya kam kuri thaka, eneka tu tai log paise. Aru eneka homoi hoi thaka time te ekta sign ekta dise. Ekta sign ami khan ke aji sabole koa ase. Ami khan enjoyment kuri thaka time te, Ishwar khushi napala kam kuri thaka time te, jodi Ishwar ahishe koile ami khan laga life tu ki hobo? Aru ami khan 39 te saishe koile eneka bi dikhibole pai. Yate koise, "And did not know until the flood came and took them all away, so also will the coming of the Son of Man be." Party kuri thakise, sex kuri thakise, enjoy kuri thakise, achanak pura bar tu ahi jaise, flood tu ahi jaise, aru tai khan bi najane, flood pura he dubi kena jiwan tu harabole laga ekta ase. Aji warning dise ami khan ke bi, pandemic hoi ase, world tu upside down hoi ase. Aji ami khan laga life tu kenika prepare kurina rakhibo lage. Isor jodi etia ahishe koile, worldly pura he ami khan Isor hewa nokuri kena he bohi thaki kena jodi Isor ahi jaise koile, ami khan laga life tu kenika hobo? ignorant, ekdom tai khan flood, etu Noah para koa nishina, "Hey, flood ahibole ase, ban pani ahibole ase, jibon tu banai lobi, Isor ke biswas kuribi, Isor laga safety te thakibi," koi thaka time te, koi dile bi, koi thakibi, koi thakibi, tai khan kun bi mana nai. They were full of violence. And they had corrupted their ways. Genesis chapter 6 verse 11 te saise koile dikhibole pai. Here we say, "The earth also was corrupt before God, and the earth was full with violence. So God looked upon the earth, and indeed it was corrupt. For all flesh had corrupted their way on the earth." Yate Isor tu tai srishti kuri kena thaka etu mati bi sob tu hoile corrupted hoise aru full of violence, Isor khushi napa laga kam hoise. Aji ami khan etu nishina, jodi ami khan ke srishti kurise, jodi ami khan ke banaise, etu Isor ke nibisari kena tai khan laga khushi kuri kena violence, and they had corrupted their ways. Tai khan laga rasta bi biya kuri loise, etu hoise. Ami khan Genesis te saise koile wickedness tu dikhibole pai. Isor khushi napa laga kam kura tu dikhibole pai. Aji etu karne, they are the people in the days of Noah. Etu time te etu khan manu thakise. Khali biya bhabna, biya rasta, biya kha lua, sex, eneka kuri thaka, party kuri thaka, ignorance kuri thaka, Isor laga kotha tu noloa, eneka manu khan totally violence aru corrupted manu khan thakise. Eneka humoi te Noah tu serve kurise, Isor laga kotha tu prochar kuri thakise. Aji bi ami khan pandemic hoi thaka time te, ami khan laga life tu Isor logote ami khan para kharab banai lobo nalage, rasta tu biya banai lobo nalage, violence ekta hobo nalage. Isor laga kotha tu receive hoi kena, oh, Isor laga kotha te eneka koi kena rakhi ase, oh, eneka humoi te eneka log pabo, earthquake khan ahibo, etu khan ban pani khan ahibo, aru bimar khan ahibo, etu khan sob tu Bible te likhi na ase. Etu khan ami tu tayar kurina thakibo. Etu nishina Noah tu hoile tayar kurise. Noah tu hoile tai tayar kurise. Tai Isor koa nishina tai jahaz tu banaise. Etu khan manu thakise, violence, evil thoughts, sex kuri thaka, marrying party, etu khan evil thoughts, violence, full of corruption, eneka manu thakise. Second part te ki ase koile tu, the man Noah. Ami khan Noah laga life te saise koile dikhibole pai. He found favor before God. Eneka corrupted hoi thaka bi, homoi te bi, ekta manu paise, Isor laga onugroho paise, aru etu manu Noah thakise. Genesis chapter 6 verse 8 te koise, "But Noah found grace in the eyes of the Lord." Isor laga suku te, Isor laga nazar te Noah ke ekta favor paise, grace, onugroho paise. Noah kele eneka grace paise, Noah kele eneka morom paise koile tu Noah tu Isor laga koa kotha tu tai mani kena chulise, biswas kuri thakise, jahaz bi banai thakise, Isor laga kotha bi prochar kuri thakise, aru tai laga life tu totally tai laga porivar sob tu loi kena Isor logote submit kurina thakise. Etu karne eneka corrupted manu pai thaka time te bi Noah tu grace tu paise, onugroho tu paise. Aji apni aru moi laga jibon te etu onugroho tu paise na pa nai? He was a righteous man. Yate Bible te koise, declare koise, verse 9 te, "This is a generation of Noah. Noah was a just man, perfect in his generation. Noah walked with God." Noah tu Isor logote beraise. Aji apni aru moi tu beraise na bera nai? Isor laga kotha te ami khan thakise na thaka nai? Etu koise, he was a righteous man. Tai tu dharmik manu thakise. He was a blameless in his time. Tai tu ekko dagi na thaka, perfect. Jeneka Job ke koise, etu tu bhal ase de. Koa nishina Noah laga time te bi Noah tu hoile tai koise blameless, ekko dagi na thaka. Isor tu tai ke log paise. Aru he walked with God. Isor logote beraise. Noah laga life tu eneka thakise. Aji apni aru moi laga life tu keneka berai ase? Aji Isor saise koile ami khan Isor laga suku te ami khan grace pabo na napabo? Onugroho pabo na napabo? Dharmikota ami khan laga life te pabo na napabo? Blameless, ekko dagi na thaka ami khan laga life te pabo na napabo? Ami khan Isor logote beraise na bera nai? He obeyed God's command. Genesis chapter 6 verse 22 te saise koile tu, Isor laga command, Isor laga agya tu tai palan kurise. He was a preacher of righteousness. Tai ekta dharmikota laga prachar kuri thakise. Preacher ekta thakise. He was a man of faith. Hebrew chapter 11 verse 7 te saise koile dikhibole pai. Dharmikota laga prachar kura ekla nohoi kena biswas laga manu thakise. Aru tai biswas pura ki koise? He built the ark in the holy fear. Dharmikota laga ekta bhoi kuri kena tai jahaz tu banaise. Aru he saved his family. Hebrew chapter 11 verse 7 te saise koile dikhibole pai, tai laga porivar tu tai bachai lobole parise. He condemned the world by faith. Biswas pura tai tu hoile world ke condemn kurise. Tai laga jiban te bi khushi kuribole pare, anand kuribole pare, berabole pare. Hoile bi Isor ke sai kena tai bhoi kuri kena, dharmikota tu prachar kuri kena, aru holy fear rakhi kena, jahaz tu tai banaise. Tai laga porivar tu tai safety te anise. Kinimide jinda Isor tu ase. Ami khan ke body soul destroy kuribole pare Isor tu ase. Etu karne ahibi, Isor ke bhoi kuribi, Isor laga angan te bohibi, Isor laga safety te thakibi, Isor laga arms te bohibi koa ase. First te, ami khan sa tu hoile ki ase koile tu, people in the days of Noah tu totally wicked. Second te saise koile Noah tu hoile dharmik ekta thakise, onugroho pa manu thakise. Third te saise koile the Ark of Noah. Noah para banai thaka jahaz tu hoile ki ase koile tu, the ark was God's plan. Jahaz tu hoile Isor laga plan ase koise. Etu karne nijor laga jiban banai lobi aru Isor laga nao te uthi kena thakibi koa ase. Ami khan hodai ekta Hajong pura gabra tu koi de na, Noah laga kotha bishi koi thake tai tu. Aji aru bi ami khan saise koile, the ark was God's plan. Genesis chapter 6 verse 14 te saise koile dikhibole pai, "Make yourself an ark of gopher wood."